Vanamaker için şimdiden büyük benzetmeler yapılmaya başladı. Hatta bir scout raporunda soru çok net sorulmuştu. Yeni Kevin De Bruyne mü geliyor? Bu soru bence özellikle 16-17 yaşındaki bir oyuncu için tehlikeli derecede büyük. Ama Vanamaker'i izledikçe bazı şeyler hemen dikkat çekiyor. Top ayağına gelmeden kararını hazırlıyor. Pası verdikten sonra oyundan kaybolmuyor. Tek temasla hücumun yönünü değiştirebiliyor. Ve top rakipteyken de sadece izleyen bir orta saha gibi durmuyor. Bu yüzden Kevin De Bruyne benzetmesinden çok oyunun bazı anlarında Pedri hissi veren taraflarını daha anlaşılır buluyorum. 25 maç, 25'i de ilk 11. 1952 dakika. A takım kadrosu, playoff finalinde penaltı sorumluluğu. Bu videoda ona yeni Kevin De Bruyne ya da yeni Pedri etiketi yapıştırmayacağız. Tam tersine Genk'in Vanemaker'de ne gördüğünü anlamaya çalışacağız. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Vanamaker'in farkı pasın nereye gittiğinde değil, pası verdikten sonra nereye gittiğinde ortaya çıkıyor. Bu pozisyonda top ona geldiğinde oyun ayağında tutmuyor. Sol ayağıyla tek pası oynuyor. Çünkü bu pas onun için aksiyonun sonu değil. Tam tersine koşusunun başlangıcı. Top ayağından çıkar çıkmaz sol taraftan boşluğu hedefliyor. Ve birkaç saniye sonra aynı hücumda tekrar ortaya çıkıyor. Topu penaltı noktasına kadar taşıyor ve son anda sağındaki arkadaşını görüyor. Pozisyon golle bitiyor. Vanemaker'in beni en çok heyecanlandıran taraflarından biri bu. Pas verdikten sonra oyunun dışında kalmıyor. Kendi pasının devamına koşuyor ve hücumun ikinci perdesinde tekrar karar veren oyuncu oluyor. Bu ilk mini analizden sonra Vanemaker'in aynı alışkanlığı farklı hücumlarda da tekrar ettiğini görüyoruz. Onun pas alışkanlığında önemli bir detay var. Topu ayağından çıkardığı anda pozisyonu sadece takım arkadaşına bırakmıyor. Aynı anda kendisi için yeni bir rota çiziyor. İlk dokunuş çoğu zaman oyunu hızlandırıyor. Devamındaki koşuysa hızın nereye taşınacağını belirliyor. Bu yüzden Vanemaker'i izlerken sadece topun gittiği yere bakmak yetmiyor. Topu oynadıktan sonra hangi boşluğa hareketlendiğine de bakmak gerekiyor. Kendi yarı sahasından başlayan ataklarda bunu net şekilde görüyoruz. Topu erken bırakıyor ama hücumdan uzaklaşmıyor. Oyunu kanada aktardığında da aynı mantık var. Merkezin nasıl boşaldığını, savunmanın hangi yöne kaydığını ve kendisinin nerede tekrar opsiyon olabileceğini takip ediyor. Bu da onun 8 numara ile 10 numara arası profiline ayrı bir katman ekliyor. Çünkü Vanemaker sadece bağlantı kuran bir oyuncu değil. Bağlantıyı kurduktan sonra hücumun içine tekrar giren bir oyuncu. Pasıyla oyunu açıyor, koşusuyla o oyunun devamında yeniden karar noktasına geliyor. Şimdi izleyeceğimiz asistinde özel yapan şey son pas değil. O pası mümkün hale getiren hazırlık. Top ona geldiğinde sırtı resmen kaleye dönük. Ama ilk hareketiyle kendini hemen oyunun ön tarafına çeviriyor. Bu anda iki şeyi aynı anda görüyor. Kaleye gidebileceği bir açı var. Ama savunmacı da tam o şut ihtimaline doğru yaklaşıyor. Vanemaker burada şutu zorlamıyor. Savunmacının adımını kullanıyor. Vücudu kaleye dönecekmiş gibi kalıyor ama topu ince bir dokunuşla ceza sahasına sızan arkadaşının yoluna bırakıyor. Asistin değeri biraz burada. Topu aldıktan sonra karar vermiyor. Topu alırken hazırlıyor. Pas kalitesini anlatırken ilk bakacağımız yer topun ayağından nasıl çıktığı değil. Top ayağına gelmeden önce kafasında hangi kapının açıldığı. Young Genk hücumlarında onun tek temasları çoğu zaman gösterişli görünmüyor. Büyük bir çalım ya da tribünü ayağa kaldıracak bir hareket yok. Ama top ona geldiği anda hücumun yönü değişebiliyor. Bu profilinin ana ayrımlarından biri. O tek pasları güvenli oynamak için kullanmıyor. Daha çok rakibin yerleşimini kesmek için kullanıyor. Top sıkışık bölgedeyken onu boş tarafa taşıyor. Rakip orta saha baskıya çıkmışken pası onların arkasındaki alana bırakıyor. Ceza sahası çevresinde top ona ilk geldiğinde de ilk düşüncesi oyunu süslemek değil, hücumu biraz daha keskin bir noktaya taşımak. Bu yüzden onun oyununda tek temas sadece hız değil, bir yön duygusu. Topun nereye gitmesi gerektiğini erken seçiyor ve takım arkadaşlarının koşularını bekletmeden besliyor. Burada 17 yaşında olduğunu da unutmamak gerekiyor. Vanemaker bu kararları akademi temposunda değil profesyonel bir ligin orta saha trafiği içinde veriyor. Rakip yakın, temas geliyor, pas açısı çabuk kapanıyor. Buna rağmen topu ayağında saklayıp güvenli çıkışı aramak yerine çoğu pozisyonda ilk temasla oyunun kapısını değiştiriyor. Bu da onu klasik bir tempo oyuncusundan oldukça ayırıyor. Çünkü burada amaç sadece pas sayısını arttırmak değil. Topu dolaştırırken oyunu soğutmuyor. Tam tersine topun yönünü değiştirerek savunmanın ayaklarını hareket ettiriyor. Rakip bir tarafa kaydığı anda pasla hücumu başka bir kanala taşıyor. Bu noktada Pedri benzetmesini dikkatli kurmak gerekiyor. Pedri hissi veren tarafı topu ayağında gereksiz tutmadan oyunun ritmini değiştirebilmesi. Ama paslarında daha dikine bir refleks var. Topu dolaştırmaktan çok hücumu rakip kaleye yaklaştıran pasları seviyor. Young Genk'in geçişlerinde bu çok belirgin. Top kazanılır kazanılmaz Vanemaker bağlantıya geliyor. İlk kontrolle oyunu yavaşlatmak yerine tek dokunuşla atağın çıkış yönünü belirliyor. O pas asist yazılmasa bile takımın hızlandığı an çoğu kez onun ayağından çıkan ilk temasla başlıyor. Aslında onu izlerken hoşuma giden topu parlatmaya çalışmaktan çok topun değerini arttırmaya çalışması. Kendi hareketini öne çıkarmadan hücumun daha temiz bir açıdan devam etmesini sağlıyor. Bu yüzden takımının birçok atağında onun rolü ilk bakışta küçük görünebilir. Ama o küçük temaslar savunmanın dengesini bozuyor. Rakibin presini boşa çıkarıyor ve topu birkaç saniye sonra daha tehlikeli bir pozisyona dönüşebilecek bölgeye taşıyor.
Vanemaker'in tek temas kalitesi tam olarak burada anlam kazanıyor. Hızlı oynuyor ama telaşlı görünmüyor. Direkt oynuyor ama rastgele oynamıyor. Top ayağına geldiğinde oyunu sadece devam ettirmiyor. Bir sonraki yönünü seçiyor. Bu pozisyon rakibin tacıyla başlıyor. Vanemaker daha top oyuna girerken pasın nereye atılacağını okuyor. Rakip oyuncudan önce davranıp topu çizgide tutuyor. Bu ilk dokunuş rakibin çıkışını başlamadan bozuyor. Sonra çizgide sıkışıyor gibi görünüyor ama panik yapmıyor. Topu sağ ayağından sol ayağına çekip ilk baskıdan çıkıyor. İkinci savunmacı geldiğinde ise hemen topu bırakıyor. Ama pası verdikten sonra aynı yerde kalmıyor. Savunmacının arkasına koşuyor ve topu yeniden istiyor. Bu yüzden bu pozisyon sadece teknik bir sıyrılma değil. Rakip tacını birkaç saniye içinde Yongeng hücumuna çeviren bir reaksiyon zinciri. Vanamaker'i sadece top Yonggeng'deyken izlemek yetmez. Çünkü onun değerinin bir kısmı da top rakibe geçtiği anda başlıyor. Burada çok temiz, hatasız, tamamen olgun bir savunmacıdan bahsetmiyoruz. Zaten bu yaşta böyle bir profil beklemek gerçekçi olmaz. Ama top rakipteyken oyundan düşmemesi önemli. Temasa girmekten kaçmıyor. Üstelik bunu 16-17 yaşında bir profesyonel orta saha yükünün içinde yapıyor. İkinci toplara reaksiyon veriyor. Rakibin ilk kontrolü uzadığında hemen mesafeyi kapatıyor. Maç başına 2.3 top çalmada bu iştahı destekliyor. Ve topu kazanamadığı anlarda bile aksiyonu bırakmadan ikinci hamleyi arıyor. Bu bölümde benim için değerli olan sinyal şu. Vanemaker savunmayı sadece bekleyerek yapmıyor. Topun biraz sonra nereye sıkışacağını tahmin etmeye çalışıyor. Bazen çok doğru zamanda araya giriyorken bazen de fazla iştahlı davranıp risk alıyor. Özellikle kendi yarı sahasına yakın bölgelerde bu risk henüz tamamen temizlenmiş değil. Kısa düşen paslar, temas sonrası yerde kaldığı anlar ya da geç gelen müdahaleler bize gelişmesi gereken tarafı da gösteriyor. Ama bu olumsuz anları ben tamamen kötü okumuyorum. Çünkü burada pasif bir oyuncu yok. Top rakipteyken saklanan, temastan kaçan, oyunun dışında kalan bir orta saha profili izlemiyoruz. Vanemaker sürekli reaksiyon veriyor. Presin devamını takip ediyor. Boşta kalan topa gidiyor. Maç başına 3.8 topu geri kazanma ise onun sadece pres anında değil, pozisyonun devamında da oyunda kaldığını gösteriyor. Rakibin pas açısını daraltmaya çalışıyor. Bu enerji doğru kontrol edildiğinde onu sadece topu kullanan değil, topu geri kazanan hücum başlangıçlarından biri haline getirebilir. Yani gelişmesi gereken yerler net. Daha az acele, daha temiz zamanlama, daha kontrollü temas. Ama temel refleks değerli. Vanemaker top rakipteyken de oyunun ritmini hissetmeye devam ediyor. Bu pozisyonda Vanemaker topa dokunmuyor. Ama golün ritmini değiştiren hamle ondan geliyor. Önce kendi oyuncusunu takip ediyor. Top kaleciye döndüğü andaysa markajdan çıkıp baskıyı kaleciye taşıyor. Çünkü bu koşu kalecinin zamanını kesiyor. Rahat pas seçme şansı kalmıyor. Bu aksiyon istatistikte asist olarak görünmez. Ama Vanemaker'in presi golün kapısını açan ilk temas gibi çalışıyor. Bu pozisyondaysa Vanemaker aksiyon başlarken ekranda bile değil. Orta sahadaki hava topundan sonra rakip oyuncu topu kontrol edecek gibi görünüyor. Ama Vanamaker arkadan hızlanıp top yere inmeden müdahaleyi yapıyor. Burada değerli olan sadece ikinci topa yetişmesi değil, topu güvenli bölgeye değil direkt savunmanın arkasına yönlendirmesi. Yani topu kazanırken aynı anda hücumu da başlatıyor. Sonra koşusunu kesmiyor. Merkezden ceza sahasına kadar devam ediyor ve birkaç saniye sonra pozisyonun sonunda tekrar opsiyon oluyor. Top geldiğinde kontrol aramadan sol ayağıyla bitirmeye çalışıyor. Evet, gol olmuyor ama bu aksiyon Vanemaker'in profilindeki önemli çizgiyi gösteriyor. Reaksiyon, yönlendirme ve devam koşusu aynı pozisyonda birleşiyor. Vanemaker'in profilinde şut tehdidi var. Ama bunu bugünden tamamlanmış bir koz gibi anlatmak istemem. Çünkü onun oyunundaki asıl mesele şu an çok iyi şut atıyor demek değil. Daha çok bir orta saha oyuncusu olarak hücumun son bölgesine ne kadar doğal aktığını görmek. Vanemaker bağlantıya gelip oyunu hızlandırabiliyor. Pası verdikten sonra koşusunu sürdürebiliyor. Top rakipteyken de oyunun içinde kalıyor. Şut bölümü ise bu özelliklerin tamamlayıcı parçası gibi. Çünkü ceza sahası çevresine sadece top izlemek için gelmiyor. Atağın sonunda tekrar topa temas edebileceği alanları arıyor. Bu 16-17 yaşındaki bir oyuncu için önemli. Çünkü genç orta sahalarda bazen merkezde temiz pas bağlantısı görürsünüz ama ceza sahası çevresinde kaybolurlar. Vanemaker'de ise hücumun son adımına karışma isteği var. Burada 2 gol rakamını tek başına büyütmemek gerekiyor. Ama 3.09 XG bize başka bir şey söylüyor. Bu oyuncu gol beklentisi üretebilecek bölgelere giriyor. Yani sorun tamamen pozisyona gelememesi değil. Daha çok o pozisyonlardaki son temasın henüz yeterince düzenli hale gelmemesi. Bazı vuruşlarda kaleciyi gerçekten zorluyor. Bazılarında ise açı doğru, koşu doğru, hazırlık doğru ama vuruş kalitesi aynı seviyeye çıkmıyor. Bu yüzden Kevin De Bruyne benzetmesini burada dikkatli kurmak lazım. Kevin De Bruyne seviyesinde bir şütörlükten bahsetmiyoruz. Ama Genk'in yetiştirdiği modern orta saha profillerinde gördüğümüz o ceza sahası çevresinde tehdit olma fikri Van de Maker'de ham halde var. Henüz cilalanmamış. Henüz her maç skora dokunan bir orta saha değil. Ama pas, devam koşusu ve pres enerjisinin yanına gerçek bir şut tehdidi ekleyebilirse profili bambaşka yere gider. Çünkü o zaman savunmalar onu sadece pas kanallarında değil, ceza sahası çevresinde de sürekli takip etmek zorunda kalır.
Genk, Vanemaker'e neden bu kadar erken yaşta bu kadar alan açıyor? Bence cevabın bir kısmı bu videoda gördüğümüz profilde saklı. Ama burada en önemli detay yaş. Sezonun bir bölümünde 16, bir bölümünde 17 yaşında gelen bir profesyonel orta saha yükünden bahsediyoruz. Üstelik Genk'in ona güveni bu sezon başlamadı. Vanemaker daha önce 15 yaşındayken Young Genk formasıyla profesyonel seviyede dakika almaya başlamıştı. Genk onu yavaş yavaş profesyonel futbolun içine soktu. Sonra bu sezon seviye bambaşka bir noktaya geldi. 25 maç, 25'inde de ilk 11. 1952 dakika. Bu yaşta bir oyuncu için asıl sinyal sadece parlaması değil, sahada kalabilmesi. Haftadan haftaya merkezde temas, baskı, pas trafiği ve karar hızıyla baş edebilmesi. Maç başına 61.4 topa temas da bunu anlatıyor. Genk onu kenarda bekleyen bir genç yetenek gibi kullanmıyor. Oyunun içine yerleştiriyor. Pas tarafında da tablo değerli. %83 pas isabeti var. Rakip yarı sahada maç başına 19.4 isabetli pasla oynuyor. Yani Vanamaker topu sadece geride dolaştırmıyor. Hücumu taşıyan bağlantılardan biri oluyor. Genk'in bilinçli şekilde yukarı taşıdığı bir orta saha projesi. A takımda aldığı kısa sürelerde bu yüzden değerli. Özellikle playoff finalinde penaltı kullanması. Burada mesele sadece penaltıyı kaçırması değil. 17 yaşındaki bir oyuncuya öyle bir anda o sorumluluğun verilmesi. Bu kulübün ona nasıl baktığını gösteriyor. Young Genk gibi bir B takım yapısı da burada çok önemli. Oyuncu akademiden çıkıp doğrudan A takım baskısına atılmıyor. Profesyonel futbola alışabileceği gerçek bir ara basamak buluyor. Bence bu Türkiye'de çok eksikliğini hissettiğimiz şeylerden biri. Genç oyuncular için U19'dan A takıma geçiş bazen çok sert oluyor. Genk modelinde ise oyuncu hem profesyonel ligde oynuyor hem de A takıma hazırlanıyor. Milli takım tarafında da aynı yükselişi görüyoruz. Belçika 16, 17 ve 18 yaş altı seviyesinde düzenli şekilde kullanılmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Peki başlıktaki Kevin De Bruyne ve Pedri meselesine gelirsek. Vanemaker bugün Kevin De Bruyne değil. Zaten 16-17 yaşındaki bir oyuncuya böyle bir yük bindirmek doğru olmaz. De Bruyne ismi burada daha çok Genk'in geçmişini hatırlatıyor. Bu kulübün doğru oyuncuya doğru yaşta profesyonel sorumluluk verince nasıl büyük orta saha profilleri çıkarabildiğini. Pedri tarafı ise oyunun bazı anlarında daha anlaşılır. Tek temasla yön değiştirmesi, topu ayağında gereksiz büyütmeden oyunun ritmini değiştirmesi, baskı gelmeden önce bir sonraki pası hazırlaması. Ama Vanemaker birebir Pedri tipi bir oyuncu değil. Pedri daha fazla ritim kontrolü, dar alan sakinliği ve oyunun temposunu ayarlama üzerinden değer üretiyor. Vanemaker'de ise daha fazla dikeylik var. Daha fazla ceza sahası koşusu var. Daha fazla temas, pres ve ikinci top refleksi var. Bu yüzden benim için en doğru tarif şu. Pedri hissi veren ama daha direkt, daha fiziksel, daha Belçika tipi bir 8-10 projesi. Tabii bu profil henüz tamamlanmış değil. Ama Genk'in ona güvenmesini anlamak zor değil. Bugün ona yeni Kevin De Bruyne ya da yeni Pedri demek fazla erken. Ama bu iki ismin neden aynı cümlede konuşulabildiğini anlamak için sadece birkaç parıltıya değil, maç içinde tekrar eden alışkanlıklarına bakmak gerekiyor.